Hello, good morning. Good morning, good morning. Kape, kape, kape. Hirap. Hirap matanggal. Yan. Diyan lang muna, guys. Magwawalis ako. Guys, good morning. Ako ay magwawalis sa labas. Kailangan natin mag-mask. Kasi bawal nang walang mask sa labas.